Билэр дьахтарым кэлэ сырытта, утаам бөҕөтө. Олох дьиэм иһигэр сэрпин буола сыста. Айвазовский девятый бал диэбитэ сымыйа. Хара уута таах халаан уутун курдук тыла-өһө олох шторм, шквал. Нэһиилэ чачайа сыһа-сыһа харбаан таҕыстым. Эрэ атын дьахтарга баран эрэр үһү. Аата ыанар ынах сүппүтэ буоллаҕа. Ханна барай мээчик курдук көтөн түспүтү илиилэригэр хабан ылан баран бүтэһигэр тэбэн хаайыахтара. Бардын, бардын, сир төгүрүк, син биир эргийэн кэлиэҕэ. Барар ээ. Былырыын ыар дьахтарым эрэ барбыта. Үрдүк үөрэхтээх, эдэр, үптээх-астаах куоракка олорор диэн буолбута. Саҥа дьыл бүтүүтэ хагдарыйбах харыйа курдук күрдьүккэ быраҕыллыбыта. Үөһээ этээскэ олорор дьахтар эрэ эмиэ эдэри булан дьиэ уҥуор көспүтэ. Үс гына быһа таһаҕаһын оһоҕостоох дьахтар курдук орҕосто-орҕосто саһан-сэһэн биэрбитэ. Айдаан бөҕө арахсыы бөҕө да. Хас күн буолуой? Биир түүн Үс күн таһын маталдьыйбыт бэйэтэ биир түүтэх таҥастаах атах сыгынньах аанын кэлэн тыҥырахтыы турарын көрбүтүм. Ити ойоҕоспутугар олорор дириэктэр оҕонньор эмиэ эдэри булан ойбут этэ. Онтон хаҥа укаас тахсан үлэтэ суох хаалан баран, дьон хараҕыттан саатын иллэрээ түүн массыыната кэлэн турар этэ. Массыыната түүнү быһа турбута. Эр киһи бумеранг курдук, төһөнөн күүскэ быраҕыллар даҕаны оччонон түргэнник эргиллэн кэлэр. Өссө ылардаах эргиллиэн сөп. Ойоҕо мааҕын эрим эрэйдээх эргиллэн кэлиэн санаахтыыр диэбитэ сааныырдаах ээ. Эр киһи тугу эрэ саныыра буолуо диигит дуо? Тугу саныахтарай? Кинилэр тугу даҕаны санаабаттар, сананаллар эрэ. Бары оҕо сылдьан ким буолуохтарын баҕаралларый? Космонавт, банкир, бизнесмен, президент. Онтон кыайаллара диэн бытыылка, көтөҕөллөрө диэн үрүүмпэ, соһоллоро диэн истэрэ, сыһаллара диэн иэстэрэ. Туу! Ытаамаҥ! Олох ытаамаҥ! Эр киһи дьахталлар колобок курдук. Хаһан буһуор ситиэр дылы дьахтар көрөрө-харайара наада бөҕө буоллаҕа эбээт. Эр киһи дьиҥэр дьахтар тугу баҕарарынан сылдьар эбээт. Икки киһи айдааныгар биир киһи буруйдаах буолбат. Дьэ, дьахталлар бэйэҕит ойон тура-тура, Даша хаҥа хоһон кэппит, Маша эрэ массыына ылбыт, Шура оҕонньоро дьиэ тутан эрэр, Һибиэтэ эрэ тас дойдуга барбыт. Эр киһи оҕо курдук, ымсыырара дэлэ буолуо да Кини даҕаны массыыналаныан баҕарар, кини даҕаны тос дойдуну көрүөн баҕарар, ол сылдьан көрөрө-билэрэ элбээн барар, дураһыйара даҕаны балай эмэ буолар. Эһиги буолланы кэҕэ курдук биири кэҕий да кэҕий буолаҕыт. Мас дьиэ наада, таас дьиэ наада, куоракка наада, Москубаҕа наада, көмүс наада, алмаас наада, шуба наада, дахаа наада, джип наада, мерседес наада, краузер наада. Ити курдук ирдэбиллээх дьахтар бэйэтэ эмиэ Уйбаан Аргунов этэринии, лимузин курдук буолуохтаах буоллаҕа дии. Ону уу дьэ тобукпутугар түһэ сылдьар ис, колгуоткаҕа хаан курдук кутулла сылдьар таһаа, түөспүтүгэр түһэ сылдьар иэдэс, түөспүт олох даҕаны сыабыт быыһыгар долгуҥҥа оҕустарбыт балык курдук ханна баара биллибэт дьаабыта. Эбэтэр эдэр буолан көстөөрү Күлэрэ даҕаны, ытыыра даҕаны биллибэт гына ырдьаччы ыраан, бууттарын этин супту уулларын П буукуба курдук ахчахчы аччахчы хатан хаалбыт атахтанаан, эр киһи ыт буолбатах эбээт, кини уҥуохха түспэт биитэр түүн үөһэ уҥуохха атыллан өлүөн баҕарбат. Өйдөөн, эр киһи икки харахтаах, ону таһынан кыаҕыран барда даҕаны да иккиттэн итэҕэһэ суох табаарыстаах буолар Бэйэҕит ону бэйэҕит ону аҕал, итини бул диэн өйүн уларытан санаатын ыһан кэбиһэҕит, сакалааты амсайбыт кэмпиэти сиэбэт буолар. Дьэ ол кыаҕырбыт эр дьон түмсэ түстүлэр даҕаны бастаан үлэ-хамнас туһунан кэпсэтэллэр, онтон сыыйа бэлиитикэҕэ көһөн иһэн булт тематын таарыйдылар даҕаны, салгыы дьууппалаах куска көһөллөр. Бастаан ойохторун ырыталлар, көссүүлэрин күөн көрсөн көрөллөр, ону истэн ыларын эһиги эргит эмиэ эр киһи буоллаҕа дии, тугу даҕаны санаабат буоллаҕына, туохха эрэ сананан барар. Кинилэр сэһэннэрин эһиги көнө эргит бастаан иэдэһэ кытара-кытара, хараҕын кистии-кистии истэр, онтон сыыйа кулгааҕа кытара кыыһан барар, кэлин уһугар хаана оонньоон, этин сааһа салаһан, мэйиитэ оргууй иирэн Дьэ кини эмиэ, киниэхэ эмиэ Кэлин уһугар хаана оонньоон этин сааһа салаһан мэйиитэ оргууй иирэн киирэн барар. Иирбит мэйии иэдьэгэй буолара биллэр буоллаҕа эбээт. Саҥа дьиэтигэр, саҥа массыынатыгар саҥа дьахтар наада буолар. Эр киһиэхэ өйү уган биэрээччи кимий? Муж, голова, а шея диэн саҥарар дьахтар элбэх буолуохтаах манна. Төбө туохтан хойуостарый? Төмөнү моонньо уйбат буоллаҕына хойуостар. Бэл моонньуну туттарар кольцо кэтэр омуктар бааллар дии. Дьахтар баҕата муҥурдаах буолуохтаах. Баҕатын муомахтанар моойторуктаах буолуохтаах. Дьахтар санаата муҥурун билбэккэ аһары баран истэҕин аайы эр киһи дьахтарга майгынныыр буолан барар. Дьахтар курдук эр киһи ымсыы, дьахтар курдук сэлээр уонна солумсах буолар. Биир дьиэ иһигэр икки дьахтар сатаан олорботун бэйэҕит бэккэ билэҕит эбээт. Эр киһи аҕа кыннын кытта тахсыбатын туһунан сэһэн бэрт сэдэх ээ. Онтон икки дьахтар тапсыбатын туһунан сэһэн, сэһэн эрэ буолуо да, роман «Бэл гроза» диэн Островскай драмата баар дии. Оскуолаҕа үөрэммэтэх дьон курдуккут. Санаан көрүҥ, дьахтар курдук ымсыы уонна солумсах буолбут эр киһи син биир дьахтар куттаах буолар буоллаҕа дии. Икки дьахтар хайдах биир дьиэҕэ табыллан олоруой? Киһи хаһан баҕар бэйэтиттэн куотар. Эр киһи дьахтар өйүнэн олорон барда даҕаны дьахтар курдук буолан барар. Ол иһин кини эһигиттэн буолбатах, бэйэтиттэн куотар. Эр дьоммут даҕаны маҕаһыыҥҥа атыыга турар табаар биитэр бырааһынньык курдуктар. Эр киһи дьахтары урут бэйэтэ талар эбит буоллаҕына, билигин дьахтар талар курдук. Ханнык дьахтар кэлэн тарбаҕынан ыҥырда даҕаны бара-кэлэ сылдьаахтыыр. Онон өйдөөн, олох алдьанарыгар син биир икки киһи буруйа тэҥ буолар. Антонина Гаврильева, Елизавета Төрүөт Сэмэн самолет салонугар олорон даҕаны баран соччо итэҕэйбэттии мүчүк гынан ылла. Араас да түгэнтэн киһи онно-манна тиийэр буолар эбит диэн санаан ааста. Бу ааспыт дьыл саҥатыгар кинини ким да билбэт, ким да сэҥээрбэт киһитэ этэ. Онтон билигин үгүс үрдүк үөрэхтээх дьон тэҥнээхтэрэ, учуонайдар сүбэһиттэрэ буола сырыттаҕа. Самолет оргууй аҕай киэҥ куйаар хайа тыыран үөһэ көтөн күпсүтэ турбута. Аны аҕыйах чааһынан Сэмэн түүлүгэр даҕаны түһэн тиийбэтэх, истэн эрэ билэр тас дойдутун харахтыах, бэл бэйэтин тус санаатын, көрүүтүн билиһиннэриэх, санаа атастаһыах буоллаҕа. Эмин өссө төгүл мүчүк гынан ылла уонна хараҕын нуктаан эрэрдии симириктии туттан, самолет сымнаҕас олбоҕор иттэннэри түһэн олорон, ааспыты эргитэ санаан барда. Ыһыах буолара аҕыйах күн хаалбытын кэннэ, эмискэ суһал телефонограмма дьаһалтаҕа көтөн түспүтэ. Тыа сирин ыһыаҕар кыттыыны ыла республика сололоох тойотторо запятая, ыҥырыылаах ыалдьыттар запятая, тас дойдуттан этнографияны уонна культураны үөрэтэр учуонайдар тиийэллэрэ былааннанар. Тириэ, ону көрсүҥ, күүһүрдүү бэлиэтэ. Киэһэ сынньалаҥ киинигэр улахан түмсүү буолла. Сүпсүлгэн бөҕөтө өрө турда. Баһылык сотору-сотору һыҥ-хоттор былаатынан сирэйин туора-маары хоттумахтыы-хоттумахтыы, уолугунан түһэр эрэр, түһэн эрэр көлөһүнүн хаалтыһынан хаба баттаан ырбаахатынан оботторон ыла-ыла, бар дьоно үрдүк чиэскэ тиксибиттэрин, күн халлаантан сиргэ кэлэн түһэн эрэрин курдук күүркэтэ-күүркэтэ ойуулаан эҕэрдэлээн ылла. Дьэ ол кэннэ Хайдах көрсөбүт, тугу көрдөрөбүт, тугунан күндүлүүбүт, туохпутунан биһирэтэбит, хайдах гынан аар-саарга аатырабыт диэн ыйытыыларыгар хоруй көрдөөн тус ирдэбилин тоһоҕолуу туруорда. Түргэн үлүгэрдик сценарий уларытыыта буолла, хас этии быыһыгар күндү ыалдьыттар, убаастабыллаах халайааччылар, бэл даамалар, «Господилар» диэн тыллар кытта кыбыллан силлиргэччи бэчээттэннилэр. Фонограмма хостоон уһулунна, кэнсиэр төрүү түөрэ эргийдэ, тиэргэн ырыаһыттара киэр анньылыннылар, харчыга үтүөлээх артыыстары наймылаһыы саҕаланна. Олоҥхо отой кылгатылынна, чабырҕах туора сотулунна, хомус доҕуһуол эрэ буолар буолла, ол оннугар эҕэрдэ эгэлгэтэ элбээн биэрдэ. Дьэ ол кэннэ көлөөх диэбиттэригэр кулиса ыйаттылар, арыы диэбиттэригэр ас астаттылар, мара соҕустар муоста сууйан бардылар, кэрэ диэбиттэригэр киэргэл кэтэрдэн кэлэр дьону көрсөр чиэскэ тигиһиннэрдилэр. Бэл, хаҥа таҥас тигиллэр буолла, оҕуруоҕа тиийэ саамыланыы саҕаланна, быысапкаҕа тиийэ бэрийиллии барда, сүүрүү бөҕөтө буолла, сүпсүлгэн сүдү холоруга нэһилиэк киинин күөрчэхтии өрө ытайда. Бүтэһигэр тиийэн айан дьонун аартык төрдүгэр көрсөр түһүлгэ баар буолуохтаах диэн бигэргэтиигэ бэчээт уурулунна. Улуус тыатыгар олорор уустары ойутан киллэрэннэр, көрүөх бэтэрээ өттүгэр сэттэ эргэни силлиргэтэн кэбистилэр. Аҕам саастаахтара саатар хайах арыынан аҕыахха баар этэ диэн хоммут уоһун өһүлэн тыл көтөҕөн эрдэҕинэ, төлө көтөн тахсыбыт тылларын дуораана уостуон иннинэ сэргэлэр камаас сама сабаал үрдүгэр үллүктэнэ түстүлэр уонна тус илин диэки субурус гынан хааллылар. Ыһыах уонар түүнүгэр Эмэни, Уйбааны уонна Куока уолу үлэ чааһын кэнниттэн эргэ туруоттара анал массыынанан бырахтардылар. Уолаттар хаҥа сир кырсын алдьатар дьон быһыытынан сири-уоту аһатаары, түүҥҥү иһииккэ күөмэйдэрин сайҕанаары уохтаах утаҕы уктан тахсыбыттар. Сэмэн саасаҕа киһи аатыран тыыннаах испиири илдьэ тиийбит, Уйбаан уулаан таһаарбыт, эдэр киһи куока куолутунан хас эмит сулустаах ханньааҕы дьалкыҥната күөрэҥнэппит. Кутаа оттон кулупаайданнылар, чээй оргутан элэҥнэттилэр, уот аһатан уоскуйуох оннугар күөмэй сайҕанан адьаһыын да алдьаннылар. Арыый ама буолан истэхтэрин аайы айан суолун төрдө буолан, ааһан иһэр дьоннор аһатан истилэр, көрсүбүт дьонноро күндүлээн истилэр, киэһээҥҥи им лаппа үтүөр диэри дьаама хаһыллыбата, биир эргэ турбата. Эмэн уһуктан кэлбитэ, арай сииктээх от быыһыгар утуйан умса түһэн сытар эбит. Куска уйан иһэн утуйан хааллаҕым дуу диэн чуҥнаан иһиллээн ылла, оолох имним. Онтон эмискэ олоро биэрдэ. Бээрэ, бу мин манна тугун ыһатыбыный? Баһа хайа сыспытыттан уонна күөмэйэ куура хаппытыттан сылыктаан «Хайыы-хайа, эмиэ хары барыы барбыт буоллаҕа, туох бырааһынньыга буолбута буолла? Окко киирии эрдэ курдук, кус оҕото көтүө ыраах, ыаллара аны түөрт ыйынан оҕолонуохтаахтар, ээ өйдүү биэрдэ, ыһыах буолбут буоллаҕа дуо? Арааһата оннук быһыылаах. Былырыын элбэх киһи күүскэ бырааһынньыктаан кэбиһэннэр, скорайга симэ сатаан бараннар баппаккалар чугас алааска таһааран уурталаан кэбиспиттэр эбит этэ. Онтон оччоҕуна элбэх буолуохпутун сөп этэ буоллаҕа дии диэн иһигэр санаан ылла. Бастаан ыһыытаан кими эмит ыҥырыан санаан иһэн, аны бостуой урдустарга түбэһэн быстахха былдьаныам дии санаат, айаҕын хаба тутунна. Бэйэтин истибэт буолбут тыла тарбахтарын быыһынан уоһун хамсатан тугу эрэ пыл-пал диэхтээтэ. Ол эрэн, хата улахан дуоннаах салгыны хамсатар тыл өс иһиттэн тахсыбата. Хаҥата-иҥэтэ суох тобугар тура сатаата да, түөрэ бэрдэрин үҥкүрүҥнээтэ, умса хоруйа-хоруйа сыыллан сундулуҥнаата. Оттон-мастан тардыһан дугунан көрдө даҕаны да, дуоннаах эрэ хоруппата. Ол байааттаҥныы сылдьан, өрөһөлөнө сытар бэрэбинэлэргэ кэтиллэн тас иэнинэн тиэрэ талыралыйда. «Тыы, акылаат түһэрбит буоллаҕым дуу?» диэн кылам санаа тыллан иһэн кыл тэҥэ быстан хаалла. Ол тухары долуой туох даҕаны буоһалаах хоруй кутуллан киирбэтэ, тугу эрэ ыйдаҥардар быһаарыы кур баһыгар сааһыламмата. Сэмэн сирэйинэн сир диэки эргийэн, икки илиитинэн анньынан тобуктаан иһэн, уулаах чабычах курдук дьалкыҥнаан олорор баһа туора тардыбытыгар саҥа хаһыллан томтойо сытар буорга сириинин түөн умса түстэ. Инчэҕэй ийэ буор сыта муннугар хаба биэрбитигэр эмискэ этэ уотунан оҕустарбыттыы дьаргынан ылла. Эбиитин түөрэ түспүт тимир күрдьэх тымныы тыына оройун алларбытыгар бэл баһын иһэ сырдаан ыларга дылы буола түстэ. Оо, балчархайа, хайа эрэ анараа дойдуга аттаммыкка буор хаһаалдьаахтыыр эбиппин дуу? Эс, оннук эбитэ буоллар олус маннык аһара барыа суох эбитим буолуо. Бээ, Кэмниэ кэнэҕэс дьэ оргууй аҕай илиитин атаҕын хомуна тардынан, тимир күрдьэҕинэн тирэнэн олорунан кэбистэ. Ол олорон суһуктуйан эрэр халлаан барыгын быыһынан өйдөөн көрбүтэ, томтойо сытар буорун нөҥүө киһи сытар эбит. Хайа, бу хайалара сытарый? Тыый, олох даҕаны киһини дьуктаан баран олорор эбиппин дуу диэн Сэмэн сүрэҕэ барк гына түстэ. Тимир күрдьэҕин туора элиттэ уонна сытар киһи диэки сыыллан сыҕарыҥнаата. Арай көрбүтэ Куока уол утуйан бускута сытар эбит. Уолун сахсыйан уһугуннарбытыгар биирэ туох эрэ һэргэлэр тустарынан дойҕохтоох буолан биэрдэ. Сэмэн сарсыардааҥҥы сииктэн инчэйбит ырбаахытын сиэҕинэн хараҕын туора-маары оһоттон баран лаппа һындаан эрэр халлаан таһаатын аннынан өйдөөн-төйдөөн көрбүтэ, һэргэ бөҕөтө өрөһөлөнөн сытар эбит. Сэмэн тугу гына кэлбитин дьэ өйдүү биэрдэ. Оо, дьэ иэдээн бөҕөтө буолбут, арба даҕаны омуктары көрсөр түһүлгэни бэлэмнии кэллим этэ дуу, тура сатыыр да үһүөҕэ түөрэ биэрэ сылдьар, баһа биир кэм күөгэҥнээн олорор. Олох тойотторо иһииллэр, үлэтиттэн үүрүллэр, ойоҕо арахсар, оҕолоро тэйэллэр. Дьэ алдьархай бөҕөтө буолбут, иэдээн бөҕөтө иэнигийбит. Ити курдук кэп туонан кэмсинэ олордоҕуна, саппаҕырбыт санааларын ситимин быһа дайбаан, массыына тыаһа айан суолун устун өрө ньирилээтэ. Сэмэн түөрэ-маары үктэнэн суол кытыытыгар тиксэн сүөдэллэн турда. Көрбүтэ кини дьолугар буур массыыналаах Сүөдэр сибиирдэн иһэр эбит. Сэмэн байааттаннаан тахсан тохтуо даҕаны суох буоллаҕына тохтотор санаалаах суол ортотугар турунан кэбистэ. Ээ, ичэ өлөрдөҕүнэ өлөрдүн. Аны кэлэн иһин биир хамнастаах үлэ даҕаны булбат, ойоҕо даҕаны арахсар, оҕолоро даҕаны тэйэллэр. Бу сиргэ олох олоро сатыырыгар биир даҕаны сырдык харыал санаа баһыгар кыламҥанан ылбата. Онон кини толкуйугар барыта биирдэ, бэл бэйэтэ даҕаны суох буолан хаалара ордук буолан таҕыста. Сэмэн тахсан эрэр күн сырдыгын тиһэҕин көрөн турдаҕына, Сүөдэр буур массыыналаах кинилэри кэлэн хорус гына түстэ. Бастаан кыыһыран кыбдьыгыраан иһэн, уолаттар ыар ыллыкка ыктарбыттарыттан ылынан, онно эбии чиэппэрдээх иһин кэпсэтиини ньамньыратан, дьыаланы түргэнник баһаардылар. Сэмэн үлэтиттэн үүрүллүбэтин, ойоҕо, оҕолоро киэр илгибэттэрин бэлиэтии сылдьан, эмиэ сүтэн хаалла. Төһө кэм кэрчигэ ааспытын ким билиэ баарай? Арай ким эрэ мөҕүттэ-мөҕүттэ илгиэлиириттэн уһуктан кэлбитэ, халлаан лаппа аһырдаабыт, бэл куйаас сатыылаан эрэр эбит. Сэмэн өйдөөн көрбүтэ, массыына той бөҕөтө мустубут, дьон-сэргэ бөҕөтө тоҕуоруспут, кинини уун-утары отучча киһилээх бөлөх ким анньан аҕай иһэр эбит. Ортолоругар Кини илэ сирэй бэйэр киһититтэн аҕа баһылыга эрэ баар эбит. Араас маа бэйэлээх бөҕөтө, кымыстаах кыргыттар, утахтаах уолаттар кинилэр кэннилэриттэн саппай уопсан, бары кини диэки сэлэлии сиэлэн иһэллэрин көрөн олус диэн соһуйда. Тоҕо кинини туһаайан иһэллэрин токоолуу сатаан баран оргууй кэннин хайыһан көрбүтэ доҕоор Бастакы эргэтэ быарыгар дылы батары түһэн төбөтө эрэ быга сытар эбит. Иккиһэ илии кэриҥэ илин диэки иҥнэри түспүт, үсүһэ хоту диэки хоҥкуйбут, төрдүһэ төрүт да түөрэ түһэн иһэн иҥнэри буортан иҥнибит. Бэсиһэ балай эмэ син барсан иһэн байааттаҥнаан арҕаа аартык төрдүгэр түһэриллибит, алтыһа адьаһын да ортотунан хайа барбытын самсыы тутан баран симэн кэбиспиттэр, сэттиһэ өһөрө-өпкө түспүт эрээри, олох да оройунан хойуостан таҥнары анньыллыбыт. Сэмэн эмискэ ыйан турбут. Баҕар, өбүгэ хаана оонньообута буолуо, баҕар, көмүскэл тыына үөһэттэн хатыылаабыта буолуо, синэ биир аны кэлэн дьиэ-уот суох буолар, үлэтэ суох хаалабын, ойоҕум арахсар, оҕолорум тэйэллэр диэбит даҕаны да, уун-утары омук дьонугар ойон тиийбит илии тутуспут уонна хобу курдук этэн-тыынан хубурутан киирэн барбыт. Бастакы эһэргэ ити төрөөбүт дойдуттан тэйии арахсыы эһэргэтэ. Ол иһин кини олох мас курдук кылгас буолар. Тиэргэниттэн дойдутуттан тэлэһийэр киһи сылгытын баайбат уонна тахсан барыан иннинэ олох мас оҥостон олоро түһэригэр ананар буолан, бу маннык туруоруллар. Бу үс туора-маары түспүт сэргэлэр үс дойду аартыгын хайысхаларын ыйаллар. Араас айыы суолун аһаллар. Бэһис сэргэ иҥнэри түһэн сытара, бу ойуун түптүөлээх эргэтэ буолар. Хараһына сиртэн харыс эрэ күөрэйэрин хоту кини үөһэ күөрэтиллибэт. Алтыс сэргэ эдэр ыал бииргэ буолууларын бигэргэтэр бэлиэ буолар. Онон ортотунан хайа охсуллан баран, самсыы тутуллан туруоруллар. Хэмэн дьон сэҥээрбитин көрөн, уутугар-хаарыгар киирэн, кэпсээнэ кэҥээн киирэн барар. Хайа барбыт сэргэтин имэрийэ-имэрийэ, дьэ мантыҥ, бэйэтэ тус биттээх эргэ буолар. Мээнэ ыал эргэтэ бу курдук тэбэстэн гына хайа барбат. Онтон бэһэттис сэргэ. Сэмэн бэрт куолаһа кэһиэҕирэн ылар, курус санааҕа ылларан туран эрэ, бу маннык эргэ, эстибит өтөхтөргө, кураанахсыйбыт тиэргэннэргэ, өспүт олох туоһута буолан таҥнары хойуостан түҥнэрэ анньаллар. Аллараа дойдуттан мас үүнэн турбут сирис ситимин курдат абааһы аймаҕа ааҥнаабатын диэн, күн диэки тардыһар үрүҥ тыыннаах өргөһүнэн батара анньан, куһаҕан тыыны хараҕаланар. Онтон сирис өттө халлаан диэки хайыһан туруута, күн сырдык күүһүгэр куһаҕан тыын үтүллэн, күүһэ сөллөр диэн буолар. Дьэ ити түгэнтэн ылата Сэмэн хас мунньах аайы ыҥырыллан, араас сиргэ ити сэһэнин ситэрэ-ситэрэ сэһэргээн, сээркээн сэһэнньит тэҥэ сэҥээриллэн, билээччи-көрөөччү киэптэнэн, бөлөйүүн төрүччүлээх аатыран сир бөҕөтүн кэриттэ, семинар бөҕөтүгэр сырытта. Бу бүгүн эмиэ хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх, аатын эрэ истэн билэр дойдутугар биир омук учуонайа ыҥыран, көтөр аала мэҥэстэн, көтөн күпсүтэн истэҕэ. Махтал.